ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯗ ꯑꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜꯆꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯔꯦꯂꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔ ꯀꯨꯜꯗꯤꯞ ꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁꯇ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯀꯔꯐ꯭ꯌꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ ꯏꯂꯤꯇꯦꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯥꯕꯤꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯔꯤꯁꯤꯀꯦꯁ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ SOPꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄꯤꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯃꯥꯛꯁ ꯎꯞꯄꯤꯕ, ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯤꯠ 6 ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯤꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯒꯤ ꯚꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯁꯨ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯂꯤꯇꯦꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯥꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯗ ꯑꯦꯟ ꯔꯨꯜ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅꯤ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯁꯤꯅꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯟ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯄꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯕꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯃꯩꯇꯩꯕꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ PMꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ Poppy plantation lakraga poppy plantation duda mokoina hairiba aikoida chenjalaiba mayamse poppy plantation dugi laborers workers oina sijinare aduga makoi fazana hojik masigi phataba thabakse aikoigi Manipur government na stop and hairure to o yadre masi miyamda amang bani lebaki amang bani haibada masidagi haurakiba makoigi poppy dudagi makoina lebak sigi mangan na bahonagi bado makha chathaningbadagi haurakpa lalhone haina lawe Maduna masi kuki militant sing na tauriba thabak ase Manipur thukaigani makhoi tokhaibe administration tani haibase kuki militant sing gi mayok tadi aikoi laigani laibak thukai halloi aduga aikoi gi merger agreement matamda aikoi na march tawgiba matamda India government da tawgiba march to kari condition dano adu amuktang review tawba hojik matam oire aikoi laibak thukai biu haigi bramoida haigi de aikoi lebak se chawkhat papurakani aikoi Manipur afaba lebak ohengani haibagi damakta march tawgibane aba aduna hojikte madu review tawbiba matam oire aduna hairiba kuki mayam sina haure iba lalhause kuki sida support tawriba potse masi tawbiganu aduna hojik designated masugi kuki se masi moina matik chana cherak pigadabani masigi solution yam thu na phubirao
Hojik oiriba Manipur ki phibam asi tangdu laitaba punsi amada lehalu haiduna ngasi silchar da leriba yamlaba Manipuri lising kayana santi ki rele ama chatuna DC silchar ki khothangda India ke Prime Minister da memorandum amsu pisanke All Assam Manipur Youth Association achawa thodang loduna chatkiba rele aduda tongan ba organization kaya gi mihutching maira paibi lup kaya so saruk yake loinana tongan ba waroliba play card kaya season apatana tana Bharat ki machu ahunge firasu season ake काफी उम्र के तुम तब से रहे तब तुम तेरा फिर हम ही लाएगा Imphal East amasung Imphal West da hojimaki oina pamdaba thodok thorokpa yai haibagi chingnaba leibadaki district administration singna ngarang khudakta curfew tension ki baloinana Imphal East ki oina matam kaktaba curfew thangkhroba matungda ngasi su district animakta matam kaktaba curfew adumak chathari curfew asida essential service media amadi deva karma ga mai leinaba singdi komthokle matam kaktaba curfew thamjan kiba asina micham miyam dadi asoba awaba ama mayoknari Hojik oiriba Manipur ki phibam asigi matangda India ge Home Minister unanaba chatkiba Manipuri MLA tara manga Guwahati da loina yaukhrei ngasi Union Home Minister Amit Shahana Guwahati gi Sangsari the National Forensic Science University sanamagi urep ayung tamba lakpa asida hakthengnana unaraga Manipur da tangdu leitaba puroknamagi tamak taksin kadabani Guwahati airport da thunglakhiba MLA ayamba comment piu haiba yakide aduma for Information and Health Minister Dr. Sapam Ranjanadi comment pike Yeah, calm down. Yeah, we are here. We'll be trying to meet the Honorable Union Home Minister. And what are you going to present before him? May the situation at Manipur. We wanted to brief him. That is why we're here. So how many members are here? There are a few already here, and it's now around 10 of us have come. Total 15? Not exactly. Which are the parties? Which are the parties? I think all the parties in the ruling side, except from among them, the Congress is not here. So on the ruling side, all of us here. And what time are you scheduled to meet the Home Minister tomorrow? Let's see. We'll update you, whatever. Thank you. Chairak sida Manipur district khada irang khara leirabasu ayamba district control amagi makhada thamba ngamle haina security advisor to CM Kuldip Singh na phongdokre cherol amada chak thongnaba gas petrol diesel cement atai polam sing Imphal Ziri lambida leptana pusaklagli makhata na Imphal dagi ahangba tata truck kaya su makhata na poche kya loruna ba changsingkre hari amaromda miyam na toknga thajabidana basu makhata na appeal torke ELITETV News channel asigi oina miyamna email ki khotangda ipau thabirapba matamda email address info@elitetv.in da thabiraknaba khanganjari masida sunatana ELITETV da ipau phaunabigi oina phone number 9402890982 da ipau phaubiraknaba khanganjari miyamna su ELITETV ki YouTube channel Facebook page Instagram amadi Twitter su follow tobinaba khanganjari loisalakpada maru oiba pau amuka hana pijari Bharat lengakna divide and rule policy sanabigano haina Kwaraman Kaithel Phambi Ima Ibel Singna phongdokre Manipur da santi hanjalaknaba Bharat lengakna honabiyo haiduna Silchar da lariba Manipuri lising kayana rally chachkre Manipur ki hoji oriba phibam control amagi makhada leire haina security advisor Kuldip Singh na phongdokre amadi pamdaba thaudok tholokpa yai haiduna Imphal West amasung Imphal East da matam kaktaba curfew adumak chathari
Matang asida ELITETV ni sandok saba nungtil pungani ge Manipuri Paulo sinjari mi jeng tabiri puno po amuka henna khudum jari.